Hai ripengrang, sakantikon rimchaksotaia da·alsani gitalgipa videona. Ripengrang, da·alni date ian 18 tarik ja 8, bilside 2026 mo. Ripengrang, mijalo kal·gimin resultko niatgenchimode, first round-ode 06 ripengrang. Second round-o baita kal·ana, second round-de 97 mo. Ba 79 ripengrang ne. Second round-de 79, first round-ode 06 numberko kal·ataha mo. Mijalo anga na·simangna success ong·atna gita man·ja ripengrang. Uni gimin na·simangba kema ka·bo, maina game-de ian daken ong·aia ne. Uni gimin na·simang ma·sichake kal·pabo mo kal·giparangba. Salsa ba salgni success ong·jaoba na·simang chakchike niangpabo ba namnikjagenchimode na·simangko dra naktade man·ja mo. Indiba na·simangni support-ko na·simang ka·na gita gualnabe, maina A·chikska, jatska, na·simang sakantian bang·batan ma·sichake kal·enggen ine anga chanchia ripengrang. Uni gimin ia game-de indaken ong·aia mo. Basakobara jagimikba success ong·ja, basakobara salantiba success ong·skaa mo. Hisap mili datnangode salantin success ong·na gitaba man·taiskaa mo. Uni giminna ripengrang, an·ching joljol da·alna ra·bagipa house aro ending numberko an·ching joljol nirangskana ripengrang ne. House aro ending-oniko anga na·simangna joljol mesokatna, 1 aro 3-ko anga house-o donsoenga, 4 aro 9-ko ending-o donsoenga ripengrang. Da·ode anga na·simangna iakode salantin aganatenga ne. Salantin aganatenga ripengrang, ia house aro ending-kode nangrimate kal·bo ine minamo. Iakode direct number tarie kal·telbo, iakode anga name manchan house aro ending-ni target number ba guti numberrangkode na·simangna pangnan on·ronga mo. Iade guti mingdok ong·a ripengrang, ulta pulta dakenchimode total ming 12-de ga·aka ne. Na·simang chane nibo mingsa, minggni, minggittam, mingbri aro mingbonga, mingdok. Iako ulta dakenchimode ia ming 12 number ga·akena gita man·skaa mo. Uni gimin iako anga da·alde pilni pil na·simangna mesok taitaijawaha ripengrang. Uni gimin na·simang tarie kal·na gita changa mo. Gisik nanggipade tarie kal·aiboha. Gisiko kal·na gita suk ong·gija donggiparangde tarieba kal·gijaba donaiboha mo. Na·simangko anga drajaha ne. Da·ode house important ong·batengama, ma ending important ong·batengama, na·simangna anga mesokatna ripengrang, ia house aro ending-onide ia gimikan da·alde namen chance donge nikenga ripengrang ne. House aro ending-ni namen kal·rimani chance dongenga. House-o important ong·batenga, ending-o important ong·batenga ine agana gita man·jawa. Ian uniko nangrime kal·ani chance dongenga. 4 aro 1 baksa, ba 1 aro 9 baksa, ba 3 aro 9 baksa mo. Ong·jagenchimode 3 aro 4 baksa, ong·jagenchimode 3 1 baksa, 9 aro 4 baksa. Ian daken nangrime kal·ani chance donga. Uni gimin na·simang 14 41, 19 91, ba 34 43 aro 39 93 aro 49 94 ba 13 31. Ian dake na·simang tarie kal·aiboha, anga na·simangna pilni pil tarie taitai mesokatjawaha ripengrang, na·simang tarie kal·na gita changtelaigenok mo. Da·ode anga joljol hit number-o ia 1 house-ni gita on·atna ripengrang, 1 house-ni minggipinarang ong·jok, 3 house-ni gita minggnini dake choose ka·e ra·bagen. Na·simang house-derangan block ka·ja. Ian uniko tarie kal·ani ja·man target ong·e nikbatgipako anga choose ka·e ra·baha ripengrang ne. 1-ni gitade 16 aro 17-ko anga dingtangmancha na·simangna serial choose ka·e ra·baha. 3-ni gitaba apsan daken ending-ba 36 aro 37 target number-ko anga da·alo choose ka·e ra·bajok ripengrang ne. Iako na·simang screenshot ka·e ra·rikbo. Jerangan kal·e nina sika, na·simang da·alo kal·na gita man·gen. Jerangan kal·na gita namnikja, namnikjagenchimode anga na·simangko drajawa ripengrang. Maina darangan an·tangtangni kamaichi, an·tangtangni tangkachi, an·tangtangni koroschi kal·enga. Uni gimin darangba kal·chongmotbo inede aganatjawa. Indiba na·simangni jumango ba na·simang target baksa melipagenchimode na·simang an·tangtangan ma·sichakemingna tarie kal·aiboha ripengrang ne. Da·alde chance dongtaienga, na·simang chance ong·bate nikenggipade da·si agangimin gita, na·simangna ia house aro ending-onikon chance-de ong·bate nikenga ripengrang ne, na·simang da·ode nikjokmo, 3 aro 1. Ia 1 house-nira 16 17, 3 house-nira 36 37. Ia number-ko na·simangna anga choose ka·e ra·baha, mingbri number-ko hit number-one ripengrang. Da·ode VIP number-de 4 ending-niko on·atgen aro 9 ending-niko na·simangna minggnigni dake taribataigen. 74 64, 79 89. Iane ripengrang, sorry mo. 74, minggipinara ong·jok 64, minggipinara ong·jok 79, 89 mo. Minggipinara ong·jok 9 ending-ni gitara 79, uan 89. Ia 69-koba na·simang kal·chapaibo ripengrang. Maina iakode anga target-o melijanigimin on·atchenga. Mainanoba 79, 89-ona basakobade 69-ko kal·skamo. Indake watchanggipa target number-ko kal·a. Unigimin ia 69-kode an·tangtang tarichapemingna kal·ataibo. Maina iade angni hisap aro target-o man·gijakobade anga on·jamo. Indiba iara na·simangni target-o meligenchimode ia 69-koba kal·chapna gita man·gen ripengrang ne. Indakemina da·ode 4 ending-ni gita 74, 64-ko on·atjok ripengrang, 9 ending-ni gitade 79, 89-ko anga target ka·e na·simangna ra·bajok. Na·simang ultana nangnikgenchimode ultae kal·bo, ba angni on·a baibai na·simang kal·aigenba na·simangni jakosa pangchak aihamo. Da·ode ripengrang, na·simangni chanchianio, na·simangni niksoanio, na·simangni ka·donga pangchaka. Mairokom ong·e nika na·simang comment-oba comment ka·e donatbo, ba na·simang meli nikjaode meli nikja aganatbo, meli nikode meli nika na·simang tarimina kal·bo. Da·ode house-ode 1 nambatenga, ending-ode 4 nambatenga. Iako na·simangna minggipinara choose ka·e on·atska ripengrang mo. Na·simang namnikgenchimode, angni salda ulgatgipakoba na·simang kal·na gita man·gen. Namnikjagenchimode, kal·sranggijaba watataibo. Sakantikon dingtangmancha mitela ripengrang, da·osa na·simang ia A·chik Teer 07 YouTube channel-ko nikchenggenchimode, subscribe ka·emina, video-ko like ka·e, ba share ka·e donangpachina. Sakantikon dingtangmancha mitela.